Oke. Jadi meunoe Teungku Hos, izin nah. Meunyoe geutanyoe pat Indonesia dan pat Aceh, lôn peutrang nyoe. Nyoe lôn bri contoh. Indonesia di Aceh cuma bendera, rupiah dan TNI. Deungoe beugét. Payah lôn peutrang beuhabéh-habéh nyoe. Seubeutôi jih hana hak lôn jak peugah nyoe, tang-tang ka lôn jak peurunoe ureuëng droeneuh. Uroe nyoe hana bendera Indonesia, hana TNI, dan hana rupiah, selesai Aceh, selesai peukara Indonesia di Aceh. Ditarék rupiah jih, ditarék teuntra jih, ditarék teuntra mantong ngon bendera, ngon rupiah. Wilayah jih wilayah Aceh. Rakyat, rakyat bansa Aceh. Banmandum huköm na, na huköm droe teuh tanyoe. Meunan cit keujadian di Timor Leste. Uroe nyoe hana TNI di Timor Leste. Hana rupiah dan hana bendera. Nyan kan simbol negara. Pertahanan, simbol, dan mata uang. Beutôi kan? Bék neupiah. Maka, adoe abang, lôn adoe abang, meuhana peue, karena nickname nyan abang. Baroekon Teungku Haji nan geuh, le that geuboh nickname. Hai adoe meutuwah, adoe abang, simbol negara Indonesia na bak bendera dan bak TNI jih sebagai pertahanan, ireupah nanggroe ngon budé. Ka? Ijih hana legalitas, hana wilayah jih. Maka syarat menjadi satu negara harus na wilayah, harus na rakyat, harus na pemimpin dan pengakuan internasional. Berbagai atribut jih. Uroe nyoe di Timor Leste, ha? Hana lé awaknyan. Dan beuneuteupeu wilayah Indonesia nyang ipeugah uroe nyoe nyan hana. Pakon kana? Karena na budé, na TNI, na polisi, na empat. Nyang geupeugah lé Teungku Syeki jur fakto nyan peue teuma? Nyan kalimat-kalimat kontra intelijen nyang ipeurunoe lé hana teutusoe-soe gurée geuh Teungku Abang nyoe ngon keutika awak partai lokal uroe nyoe, lôn koh mantong, bék lôn peugah keu pribadi nyan hana gét. Keutika partai lokal, partai nasional beratribusi dengan konstitusi Republik Indonesia, nyan simbol-simbol geukheun, kon wilayah, kon bansa, karena na bansa Aceh nyang mantong berjuang. Nampom sampai peucah prang geutanyoe. Kon konflik di Aceh, prang Aceh dengan Indonesia. Berdasarkan undang-undang nyang ipeuduek lé Megawati, huköm prang ikheun martial law bahasa Inggris. Darurat militer. Tanggal 19 buleuen 5 thon 2003, setelah peace talk di Tokyo gagal. Digagalkan lé Megawati. Menko Polhukam na nyan SBY. Geujak keudeh karena didrop negosiator geutanyoe tanggal 16, tanggal 17, didrop negosiator geutanyoe limong droe. Nyan diakui internasional. Diakui lé presiden sigohlom jih. Soe peugah hana wilayah dan negara geutanyoe, sedangkan sejarah geutanyoe cukup lengkap. Ketika bansa Aceh hana iakui lé Aceh, dipeugah ka nyang geukheun bijéh-bijéh lai. Nyoe kon lôn kheun keu sidroe ureuëng mandum. Soe mantong bijéh Aceh, bansa Aceh hana iakui lé Aceh nyan kon bijéh Aceh. Meunan ilée, tetap seumangat dan istiqamah.